Kuv yuav tham ob peb lo lus dab neeg los yog lus kwv huam nyob rau hauv daim cassette no nawb. Ua ntej kuv yuav tham no mas kuv yuav thov tham li no, tej zaum kuv tsis tshua tau txawj pes tsawg thiab, tab sis muaj tej yam kuv kuj yeej nco txog kuv cov neeg los yog kuv ho yeej xav txog kuv cov neeg qub thaum ub peb nyob ua ke noj ua ke los txog rau niaj hnub niam no sib ncaim lawm. Muaj ib zaj mas yuav hu yuav hais txog li uas Nuj Moo kev neej kev tsav puag txheej thaum 1966 67 los txog rau hnub no nawb. Ntawm no kuv yuav tham ob peb lo lus hais txog dab neeg ua ntej tso. Kuv yuav tham zaj dab neeg no mas yog dab neeg tub ntsuag los yog tub tsim txiaj. Luag mas luag hu ua tias tub ntsuag no, tab sis tam sim no mas yog cov tub tsim txiaj mas thiaj yog cov zoo na. Hnub txheej tshoj thaum ub muaj ib tug tub niam txiv tuag tag lawm, tab sis nws ho los ua neeg zoo, nws xav ua neeg zoo, niam txiv tuag tso nws tseg me, cia niam hlob txiv ntxawm tu nws loj, ces nws los mus nws mam ho los mus txiav txim siab ua neeg zoo, yuav mus kawm txuj kawm ci, kawm ntaub kawm ntawv. Nws los mus kawm txuj kawm ci, kawm ntaub kawm ntawv kawm tag raws li kev kawm. Txiv hlob txiv ntxawm lawv hais tias, Me tub, tas lub yij ceeb ntuj no koj kawm txuj kawm ci tag lawm, peb yuav nrhiav nyab rau koj. Hauv peb lub zos no muaj ob tug ntxhais ntsoj ntsuag niam txiv tuag tseg yau yau, mas nyob nrog peb koom zej koom zos hauv no mas nws nquag nquag thiab txawj txawj ntaus maj ntaus xov, ntaus maj ntaus ntuag, txawj txawj ua noj ua hnav. Mas peb ua niam ua txiv pom zoo koj yuav cov ob tug hauv no, tab sis tus niam laus mas zoo zoo nkauj, tab sis ib nyuag siab dub zog. Ho tus niam hluas mas zoo nkauj tsis heev, tab sis lub siab dawb siab zoo. Mas nws tus txiv hlob ua tau ob lub tsev ob lub rooj ntos ntaub ntos xov rau nkawd mas nkawd ua qhov twg yog qhov twg mas peb xav kom koj yuav tus ntawd, hais li no. Ces npam no tub ntsuag thiaj mus xyuas, mus xyuas ua cas zoo kawg lawm. Tab sis tus niam hluas mas nws lub tsev ntos ntaub mas nws teeb rau ntawm kev tshuam. Es leej hlob tuaj dhau los leej hlob pom, leej yau tuaj dhau los leej yau pom, tus txawj pom los nws tuaj nws qhia rau, tus tsis txawj tuaj pom los nws ho tuaj qhia rau li qhov nws pom nws paub. Ces tus niam hluas ces txawj ua ntaub maj ntaub ntuag, ntaub tso maj tso ntuag ntau tshaj tus niam laus. Tus niam laus zoo nkauj zog tab sis tus niam laus ua rau puag plawv tsev xwb, ces nws xav nws, nws ua nws xwb, ces nws tsis muaj tus tuaj pom tsis muaj tus tuaj qhia ces nws txawj hauj sim. Ces npam no tus txiv hlob nws yuav kom tub ntsuag yuav tus niam hluas rau qhov tus niam hluas siab zoo thiab tus niam hluas mas nws txawj ntos ntaub ntos xov ces yog yuav tau los ua poj niam no ces tej zaum yuav zoo. Tab sis tub ntsuag mus nrog tham tau ib ntus ces ua cas zoo nkaus li tej seem lus kuj haum tub ntsuag siab, tej seem lus kuj tsis haum tub ntsuag siab. Ces tub ntsuag hais rau tub ntsuag txiv hlob hais tias, Ob txiv hlob, koj yeej pom zoo rau kuv tham tus ob tug ntxhais no tab sis kuv mus tham tham no kuv muaj phooj ywg tuaj ntuj sua teb tom peg tuaj, nws hais tias ntuj sua teb tom peg mas tseem tshuav huab tais ntuj sua teb tom peg ntxhais nkauj ntxawm mas tseem zoo tshaj ob tug no thiab no. Ces hais rau koj ua txiv tso, koj siab loj siab ntev koj ho ib nyuag zam txoj kev pub rau kuv thiab kuv sim ho mus ntuj sua teb tom peg seb yog zoo li ob tug no thiab xwb no ces kuv ho rov qab los kuv mam los yuav ob tug no. Ho yog tus tom ntej ntuj sua teb tom peg ho zoo kuv ho nyiam no los kuv yuav tus tod los koj ua txiv ho zam lub txim pub kuv thiab. Hais li no ces leej txiv hlob hais tias, Ua li me tub, koj mus los koj mus, koj yeej meem txeeg txuj ntim zam kom zoo zoo na. Yus yuav mus nrhiav nyab mas yus ua zam rau khau tawv dub nciab hnav ris tsho du lug, na, thiaj li tau. Ho yog hais tias yus mus yus hnav ris tsho pej xeem khaub khaub hlab mus ces yus zoo neeg los luag yeej tsis tham yus os. Ho yus phem neeg los yog yus hnav ris tsho zoo zoo, rau me khau tawv dub nciab mus lawm ces zoo nkaus li luag saib yus zoo neeg lawm ces thiaj li yuav tau luag ntxhais nkauj ntxawm tham, es koj mus los koj mus. Nws thiaj li los ntim tau ib pob mov su rau hauv hnab nrog nws cov khaub ncaws ces nws thiaj mus mus ntuj sua teb tom peg. Mus txog ntua cuaj ntsuag kev khaub lag yim ntsig kev khaub lig kev ncaim mus rau ntuj sua teb tom peg tsaus ntuj ntawd. Nws thiaj mus thov nim no xeev laus ntawd zov pw ces mus pw hauv xeev laus tsev ces xeev laus ntawd mas nws muaj ib tug tub hu ua Tub Tswj Ntug no nyob rau ntawd, nws kuj mus ua hauj lwm rau pem tom ntuj sua teb tom peg, xeev laus huab tais ntuj sua teb tom peg thiab. Ces mus pw hauv lauj, tsaus ntuj pw hauv ces txiv xeev laus hais tias, Me tub, koj yuav tuaj mus lawm ntuj sua teb tom peg no, koj yuav tuaj mus dab tsi? Koj piav me me qhia kuv. Kuv muaj ib tug tub mas mus ua hauj lwm nrog huab tais ntuj sua teb tom peg, tab sis yog koj tuaj es koj yuav mus lawm ntuj sua teb tom peg no koj yuav tau qhia kuv saib koj mus dab tsi tiag. Txiv xeev laus lauj, kuv mas hais li no, kuv yuav tuaj lawm ntuj sua teb tom peg mas kuv hnov yim peem teb neeg luag cav hais tias huab tais ntuj sua teb tom peg mas muaj ntxhais nkauj ntxawm zoo tim ua zoo no es kuv yuav tuaj mus yuav thiab kuv yuav tuaj mus tham saib kuv puas tham tau no. Xeev laus hais rau nws hais tias, Me tub ntsuag, kuv nyob ncauj ke ncaim mus ntuj sua teb tom peg, luag tuaj tsis muaj qa txhiab los muaj qa pua, muaj tuaj tsis muaj rov lawm. Yog kuv tub nej yuav mus lawm ntuj sua teb tom peg no mas ua koj puas muaj peb teg tooj peb teg ncas? Yog koj muaj peb teg tooj peb teg ncas no mas koj li mus tau. Ho yog koj tsis muaj peb teg tooj peb teg ncas no ntshe kuv tub nej rov qab zoo dua pob. Tub ntsuag hais tias, Txiv xeev laus, ua cas koj hais li ntawd, kuv tsis to taub, koj sim ua zoo piav rau kuv seb. Txiv xeev laus thiaj hais tias, Me tub, koj tseb tsis nyog luag peb teg tooj peb teg ncas ces koj mus tsis dhau luag lub rooj vag na mog. Yog koj tsis muaj peb teg tooj peb teg ncas nrog koj no ces koj mus koj yuav uas mus tsis dhau luag rooj vag, koj yuav mus tsis txog huab tais ntuj sua teb tom peg ntxhais nkauj ntxawm, es kuv hais li rau koj xwb. Yog li mas kuv tsis muaj lauj. Yog koj tsis muaj no ces koj rov qab mus nawb. Koj rov qab mus khwv cuaj niaj cuaj xyoos, yog tau nim no peb teg tooj peb teg ncas lawm koj mam tuaj, kuv mam qhia koj kev mus nawb. Yog li txiv xeev laus, ntshe kuv yuav tau rov qab mus tso, kuv mus nrhiav seb puas tau peb teg tooj peb teg ncas kuv li tuaj. Ces nws rov qab los lauj, rov qab los txog tsev ces los ntaus cuaj hnub cuaj hmo, ntaus tau peb teg tooj peb teg ncas, cuaj hnab nyiaj cuaj hnab kub es nrog nws mus ces mus txog ces nws hais rau txiv xeev laus hais tias, Txiv xeev laus lauj, hnub no kuv tuaj lawm, kuv npaj tau lawm mas kuv tuaj kuv muab rau koj saib ua zoo li no puas mus tau. Txiv xeev laus luag ib suab, Me tub, koj yog tub txawj tub ntse tiag. Koj rov qab mus ntaus tau cuaj hnub cuaj hmo no twb ntaus tau peb teg tooj peb teg ncas lawm ces mus tau. Tab sis kuv qhia koj txoj ncauj ke os, koj mus qhov no lawm pem mas koj mus txog pem kev pem muaj ob txoj kev ncau nawb, ib txoj mas ncaim mus sab xis, ib txoj mas ncaim mus sab laug. Txoj sab xis koj txhob mus, txoj sab xis mas txoj du du nawb. Txoj sab xis ces muaj mus xwb tsis muaj los. Ho yog koj yuav mus xyuas huab tais ntuj sua teb tom peg ntxhais nkauj ntxawm no ces koj mam li mus txoj sab laug mus txog pem roob, muaj ib tug tub zov rooj vag nyob pem. Koj yuav tseb luag peb teg tooj peb teg ncas luag mam qhia koj txoj ncauj ke zoo mus nawb mog, es kuv qhia koj li no xwb. Tub ntsuag ua xeev laus tsaug tag. Tub ntsuag mus lauj, mus txog ntua pem taw toj ob txoj kev ncaim, ua ciav txoj sab xis mas du lug dua tod lawm. Ab, txoj pem nphob xuav, kuv sim mus txoj du no seb zoo li cas ne. Ya ntxiag txog ntua tod muaj kiag ib lub rooj vag nyob tod, Ub, tej me khau tawv thwj xwb thwj vuam, me kaus mom nyiaj kaus mom kub poob pawg lug tod, poob pawg lug ntawm qab ke. Vim cov tsis mloog lus tuaj mus sab xis ces txog tod ces luag muab tua noj tag lawm. Luag hle khau hle kaus mom hle ris tsho pov tod, luag nqa tus neeg zoo zoo mus tua noj tag lawm. Ces tsis tau muaj tub mab tub qhe tuaj sau cov khau thiab cov kaus mom tej me khau thwj xwb thwj vuam ntawd ces pawg lug. Nws xav zoj, ub, ntshe yog li txiv xeev laus hais tias, ces rov qab. Nws rov qab los, los txog tom no ces nws mam mus txog sab laug ntawd mus nto rau saum roob, muaj ib tug tub nyob saud, tub zov rooj vag nyob saud. Tub zov rooj vag hais tias, Leej npawg, koj yuav tuaj mus ua dab tsi? Lub teb chaws no sis kub tim ua kub, tsiv tim ua tsiv, koj yuav tuaj mus ua num dab tsi, koj yuav tuaj mus xwm txheej dab tsi, koj sim qhia kuv seb. Tseb kiag peb teg toom peb teg ncas rau tub zov rooj vag tag, nws mam hais tias, Leej npawg tub zov rooj vag, kuv nyob ntuj Suav teb tom taug kuv hnov hais tias huab tais ntuj Suav teb tom peg no mas muaj ib tug ntxhais nkauj ntxawm nquag nquag zoo zoo nkauj no mas kuv tuaj yuav mus ua poj niam no kuv thiaj tuaj. Es kuv tseb nyog koj peb teg toom peb teg ncas, thov koj qhia kuv txoj ncauj ke kuv thiaj mus saib kuv puas ntsib ntxawm. Tub zov rooj vag luag ib suab tag, tub zov rooj vag tias, Yais, leej npawg yawm dab, luag tuaj tsis muaj qas txhiab los muaj qas pua, ua cas tsis paub cai li koj, koj paub cai ua luaj, ntshe koj yog vauv ntxawm tiag pob. Ab leej npawg, kuv qhia rau koj, koj siab zoo koj tseb kuv peb teg toom peb teg ncas lawm. Koj mus, koj mus qhov no rau nram qhov rooj nrad mas, koj mus txog ntua nram rooj vag mas yuav muaj ib co ntxhais qhev ntxhais qhuav tuaj tos koj nawb, mas tus zoo nkauj xwb tug lauj, me duav nqi nqib di ncauj di muag liab plwb ploog mas tuaj tos koj nawb. Tuaj rub koj mus nkag rau hauv tsev os, mas yuav rub rooj rau koj zaum, yuav ce dej ce cawv rau koj haus, lawv yuav coj koj mus nrog lawv tso daj tso luag sib daj sib deev nawb. Mas cov ntawd tsis yog huab tais ntuj Suav teb tom peg me ntxhais nkauj ntxawm os, cov ntawd mas yog me ntxhais qhev ntxhais qhua xwb. Zoo nkauj tim ua zoo, ncauj mas laim lias txawj ntxias tim ua txawj, tab sis cov ntawd yog ntxhais qhev ntxhais qhua xwb nawb. Mas lawv muab diav nyiaj diav kub koj noj los koj txhob noj, muab rwg nyiaj rwg kub koj noj los koj txhob noj, ua lav tsuj lav npuag lav nyiaj lav kub koj pw los koj txhob pw. Koj tsuas yog nkag mus rau hauv tsev xwb ces koj mus sawv nyob hauv koj mam rub koj tog zaum, koj txhob tos lawv muab tog koj zaum nawb. Es koj mus ntsia os, ntawm huab tais qab cub mas muaj ob tug maum dev pw ntawd, ib tug maum dev loj tug maum dev me pw ntawd mas yog maum nyaj lwj na, ob tug maum nyaj lwj liaj txwv pw ntawd. Mas koj tos lawv noj mov, lawv yuav rau mov rau koj noj los koj txhob noj, muab diav nyiaj diav kub koj noj los koj txhob noj na, lawv rau qav rau koj noj los koj txhob noj. Mas lawv yuav muab me ntxhais qhev ntxhais qhua ntxhais nkauj ntxhais nquag zoo zoo los thiaj los nqa koj na, tab sis koj txhob mus. Koj tau zaum lub tog ntawd ces zaum lub ntawd xwb, koj txhob mus zaum lawv cov lawm. Ces koj cia lawv noj lawv tag, es lawv txhab mov los rau ob niag niam tub dev ntawd noj no no ces lawv noj tag lauj no ces koj mam mus khaws niag maum nyaj lwj uas lwj lwj pob tw ua kiav lig ntawd cov zaub mov noj xwb. Mas yog tsaus ntuj mas lawv kho lav nyiaj lav kub koj pw los koj txhob pw na. Koj cia lawv pw txhij pw txhua tag koj mam nkag mus nrog niag maum nyaj lwj uas liam liam txwv ntawd pw xwb mas koj thiaj pom huab tais ntuj Suav teb tom peg me ntxhais nkauj zoo na mog. Ua koj tsaug mog, kuv mam mus saib mus raws li koj hais no ces tub ntsuag Suav Yeev txog ntua rooj vag nyiaj rooj vag kub os. Tsev zoo zoo lauj, ces me ntxhais nkauj mab nkauj qhev ntxhais qhev ntxhais qhua, nim luag qoj luag qim tuaj mas tuaj los leej yawm dab, koj nyob ntuj Suav teb tom taug tuaj los koj nyob ntuj Suav teb tom peg no, koj tuaj qhov twg tuaj? Kuv ces tuaj ntuj Suav teb tom taug tuaj. Zoo siab tim ua zoo me leej yawm dab, hnub no nim zoo caij zoo nyoog es koj tuaj lawm ces los peb zaum rooj nyiaj rooj kub es peb yuav tso daj tso luag, yuav sib daj sib deev es koj tsis los nrog peb zaum. los nws tsis quav ntsej. Nws rub kiag tau ib yav tog ntoo los zaum kiag xwb, nws tsis zaum lawv tej tog nyiaj tog kub lav tsuj lav npuag. Tus los coj los tsis mus, tus los coj los tsis mus, ces lawv cem hais tias, tsov tom niag qa leej yawm dab quav ntshav no ntshe rub nws mus nrog peb tso dag tso luag los nws tsis quav ntsej no ntshe nrog mus nyaj lwj xwb ho. Ces lawv tso tseg lauj, ces lawv mus ua noj ua haus rau mov noj. Ua zaub ua mov siav, nqa diav nyiaj diav kub tais nyiaj tais kub cev hlo rau tub ntsuag noj los tub ntsuag tsis noj tsis txais. Lawv ntxhais qhev ntxhais qhua, tus los cwb tas rau los tsis txais, tus ho los cwb los tsis txais. Lawv tias niag leej yawm dab ruam no tsis noj los cia li, peb noj peb seb tej zaub mov no qab luaj. Lawv noj lawv tag, lawv mam txhab tau ob tais los rau ob niag niam tub aub ntawd noj. Ces nws mam ntsia ntsia cas tus maum laus thiab tus maum hluas ntawd ob leeg pw ua ke, tus maum hluas liam txwv zog tus maum laus noj noj tas tshuav nyuag qho aub noj, tus maum laus mas noj tag nrho ho tus maum hluas noj tsis tag tshuav qho. Ces nws mam muab qhov ntawd kheev noj, noj tag, ces nws rov qab los zaum nws lub tog ntoo qub. Nyob ib hnub tsaus ntuj yeej tsis hais lus rau leej twg, ces lub hnub qaij nroos os, tim npoo ntuj duab tsha chaw me qhov tsev, duab tsha ntuj daj rhwb rhuv. Txiv huab tais ces luag suab nquag npho puag saum tsev qab qwj cuaj tshooj puag saum los. Cas kuv nim hnov hais tias muaj ib hauv me zoo zaub tshiab zaub mos mos es cas kuv nim tos tsis tau noj. Ua yog li no zoo li cas tiag, kuv sim mus saib seb. Nqa loo rab ntaj los dhia plhawv plhawv txog ntua ntawm qhov rooj ntsia kiag tub ntsuag tag. Me tub, koj tuaj ntuj sua teb tom peg tuaj los koj tuaj ntuj sua teb tom taug tuaj? Txiv huab tais, kuv nyob ntuj sua teb tom taug tuaj. Txiv huab tais hais tias, me tub, koj puas paub kuv tswv yim ntsu qas rhawv, ntshe koj tsis txaus kuv ntxuag cawv pob. Kuv tswv yim ntsu qas rho, ntshe koj tsis txaus kuv ntxuag hno. Ab me tub, ntshe koj muaj tuaj tsis muaj rov teb. Tib yim ntaj rau tub ntsuag plaub hau yim pliag, tsis raug txog ib txoj plaub hau tab sis cua ntxuaj ntxog rov hlo lawm. Au, ntshai zog. Me me ntsis tsaus ntuj ces lawv nqa mov hmo los rau aub noj tag ces nws rov qab mus khawb mus nyaj lwj qhov zaub qhov mov noj tag. Lawv kho lav nyiaj lav kub rau pw los nws tsis pw. Lawv nqa tog hauv ncoo nyiaj tog hauv ncoo kub los rau nws pw los nws tsis pw. Me ntxhais qhev ntxhais qhua nqa dej rau nws ntxuav taw los nws tsis ntxuav, nws tuaj ces nws txhais ko taw los los av los nws kav liam li ntag. Nyob lawv pw ntub ntsiag txiaj ntsiag moo to, nws mam saib ob niam tub aub ntawd pw tag tsaug tsaug zog. Ab, kuv sim ua li leej npawg tub zov rooj vag hais, kuv sim nrog niag maum aub pw kiag seb. Khooj kiag ntawm niag maum aub liam txwv ib sab, lub ncauj tsis hais los lub siab xav tias, ab, yog luag daj los luag tiag. Kuv pw nrog maum aub muaj mub tag npaum no ua yog li cas tiag, lam qee lub siab pw lauj. Tsis xav khawm maum aub li tiam sis lam pw raws li tub zov rooj vag hais. Pw kiag ua cas dab ntub tuaj ntws, nws tig nws rov sab tim phab ntsa lam pw puab raws li tub zov rooj vag hais. Ua cas tsaug kiag ib tsig zog tsim dheev los mam li tig los saib ntuj, nkawd mas pw lub tsev zoo zoo, chav txaj zoo zoo. Nkawd nyob cuaj tshooj ntug tsev qab qwj, zoo tim ua zoo. Niag maum aub sab tod ces yog niam pog ntag, ho tus puab kiag nws ces yog nkauj ntxawm lawm ntag. Pw tib tug ntxeev tiaj kus ob lub me mis chom co. Ab, yog lawm tiag tiag los tsis yog? Cev hlo tes mus xuas kiag ob lub mis ua cas ntxawm tsis cem li, ntxawm luag nyav rau nws xwb. Ces ntxawm hais tias, leej nus, koj tuaj ntuj sua teb tom taug tuaj los koj tuaj ntuj sua teb tom peg tuaj, cas koj paub caij ua luaj, ntshe wb yog zoo txij zoo nkawm pob. Ces tub ntsuag txawm zoo siab hlo tias zaum no ntshe yog kuv tus tiag lauj, ces tub ntsuag txawm nrog nws ua nkaum ua nraug sib daj sib deev lauj. Nkawd sib daj sib deev tag ces zoo zoo siab ces nyias pw nyias ces Tub ntsuag pw kiag ua ntsais rov qab rau tom ntxawm ces ntxawm tig hlo ua ntsais rov qab los rau tub ntsuag ces nkawd sib tham sib nwj sib tham sib hnia ua tsaug zog lauj, tsaug zog qam qaug nyo. Niam huab tais ho sawv los saib, niam huab tais los txog niam huab tais sawv saib los tsom teeb saib nkawd, ua cas nkawd nim pw caj npab rau kuv ncoo kuv caj npab rau koj ncoo, ob lub me taub ntswg nim tshuav li ib nti ces sib hnia kiag, ho ob lub me qhov ncauj los nim tshuav li ib nti ces sib npuav kiag. Tsaug zog qam qaug nyo ua pa ntsuj ntshiv. Niam huab tais ya ntxiag rov qab mus txog rau txiv huab tais. Ab koj txiv, nim tuaj muaj tsis muaj qa txhiab los muaj qa pua, cas tsis muaj tus paub cai li leej no, ntshe leej no yog vauv ntxawm teb. Txiv huab tais tias, koj nim qhuav ua luaj, kuv sim mus saib soj. Nqa loo rab ntaj rov loo los txog ntua saib zoj, nkawd sib hlub pw caj npab sib puag, tub ntsuag pw kiag lub taub ntswg twb yuav luag chwv nkaus ntxawm lub taub ntswg. Ob tug ua pa ntsuj ntshiv tsaug zog lawm los tsom teeb kiag saib tag nrho, ntxais kiag quav hniav nrov ntxej rov los mus txog ntua. Ab koj niam, yog li koj hais lawm tiag. Luag nim tuaj tsis muaj qa txhiab los muaj qa pua, nim muaj tuaj tsis muaj rov, hais cas leej no yuav paub cai luaj, ntshe yog vauv ntxawm paub. Kav liam nkawd pw nkawd. No ces yuav kam ntug qaib qua lag rhev ces niam pog tig hlo sab tod rov los ces niam pog hais tias, Ntxawm, koj puas nyiam tub ntsuag tiag os? Koj nyiam tub ntsuag tiag koj li qhia koj nplooj siab zoo rau tub ntsuag nawb, ho yog koj tsis nyiam koj txhob qhia lawm. Tub ntsuag tuaj ntuj sua teb tom taug tuaj, koj paub tub ntsuag lub cev meej mom, koj tsis paub tub ntsuag lub siab, koj paub tub ntsuag lub cev ntaj ntsug, koj tsis paub tub ntsuag lub neej. Es xyov nws yog neeg zoo los neeg phem nawb mog me ntxawm. No ces niam pog txawm hais rau tub ntsuag tias, Me tub ntsuag, koj tuaj ntuj sua teb tom taug tuaj es nim no koj yuav tuaj yuav kuv me ntxhais nkauj ntxawm no, tab sis hnub no kuv hais li no rau koj nawb. Koj tseb nyog kuv peb teg tooj peb teg ncas no ces kuv muaj zoo lus kuv li qhia koj, ho yog koj tseb tsis nyog kuv peb teg tooj peb teg ncas ces kuv yuav muaj zoo lus kuv tsis qhia koj lawm os. Sawv tsees los pe kiag ib pe tag nrho, tseb kiag niam pog peb teg tooj peb teg ncas. Niam pog, kuv tseb koj peb teg tooj peb teg ncas, muaj zoo lus koj ho tham qhia kuv. Ces pog thiaj hais rau nws tias, Me tub ntsuag, hnub no mas neb pw rau cuaj tshooj ntug tsev qab qwj nawb mog. Tab sis os, hmo ntxiv mus no mas lawv yuav muab ntxawm mus pw puag nram qab zog lub niag qab nkuaj npua puag nrad nawb. Mas koj xyuas zaj tsev ntawm no mus, lub nkuaj npua kawg nkaus, niag maum npua uas yuag yuag es noj xua xwb tsis noj qhauv ntawd mas thiaj yog ntxawm na. Es koj tseb nyog kuv peb teg tooj peb teg ncas, kuv muaj zoo lus qhia no rau koj, es hmo ntxiv mus no mas lawv yuav tsis pub ntxawm wb pw qhov no lawm, es koj txhob los pw qhov no lawm. Yog koj pw qhov no ces ntxhais nkauj qhev nkauj qhua yuav los nqa koj mus ua ntxuag xwb es koj txhob pw lawm nawb mog. Ces sawv tsees rov qab pe niam pog ib pe tag. Ces kaj ntug ces lawv ua tshais noj ces tub ntsuag yoo lauj, lawv noj mov tub ntsuag ncig yeeb nraum zoov hauv tsev, haus dej xwb tsis noj mov ces ib hnub tsaus ntuj zuag, kab tua nas quaj xi niab ces nws mam li mus xauj ua cas ob niag maum dev ntawd tsis pom lawm. Ho mus xauj nram qhov pog qhia seb, mus xyuas nrad na cas muaj tug maum npua yuag yuag lawv nyuam qhuav yuav tau los tso rau nrad, tso ib niag dab xua rau noj xwb. Ces niag maum npua noj noj tsis tau cov niag xua, maum npua pw tib pob ib sab. Tub ntsuag mus saib saib tas tub ntsuag tias, Ab, nim yog faj los yog tseeb? Tab sis pog qhia lawm ces kuv twb tseb pog peb teg tooj peb teg ncas lawm, nyaj pog yuav tsis dag, ces hmo no txiav txim pw nrog maum npua ntag. Ua cas tsaus ntuj zuag maum npua pw kiag ib sab dab, tub ntsuag nkag plaws mus txog ntua hauv ua cas maum npua tsis tom tub ntsuag thiab. Yuav tuaj sab xub ntiag los ntshai, lam npuab pw maum npua sab nraub qaum. Pw npuab maum npua sab nraub qaum na ua cas tsaug ib tsig zog dab ntub tuaj ntws tsaug kiag ib tsig zog tsim los ntuj, ntxawm thiab tub ntsuag nkawd nyob cuaj tshoom ntug tsev qab qwj. Lawv muab mus nyob kiag rau chav tom ntej xwb, ces hmo ntawd ces yog tub ntsuag thiab ntxawm lawm xwb ntag lauj. Ces saib cas ntxawm zoo nkauj ua luaj lauj, pw tib tug me ntxeev tiaj kus, ob lub mis mas chom co luaj nkaus txiv lws zoov, txiv taub mis ces luaj nkaus ntiv tes, txiv taub mis liab ploog. Los kov kiag ntxawm lub mis ntxawm luag nyav xwb, ntxawm tsis cem li ces rov qab nrog ntxawm sib daj sib deev lauj, ua txij ua nkawm sib daj sib deev ces nkawd sib daj sib deev tag nkawd rov qab pw sib hnia qhov ncauj npuav qhov ntswg, rov qab pw li qub. Ib tag hmo txiv huab tais sawv tsees los xauj, nqa rawv rab ntaj los xauj, ua cas tub ntsuag txawm sib nrog ntxawm pw, me caj npab sib khaum ceg sib khaum daws rau ntawd. Txiv huab tais los ntsia ntsia tas, txiv huab tais rov qab mus hais niam huab tais tias, Ab koj niam, luag niam tuaj tsis muaj qa txhiab los muaj qa pua, muaj tuaj tsis muaj rov. A cas leej no yuav paub cai ua luaj ntshe tsam yog vauv ntxawm teb. Niam huab tais ho sawv ntsuj los xyuas, los tsom teeb xyuas ua cas nkawd nim pw sib daj sib deev tag zoo zoo siab, koj nim caj npab rau kuv ncoo ncej puab khaum koj caj tw pw zoo zoo tiag tiag lauj. Ces niam huab tais rov qab mus hais tias, Koj txiv, luag neeg yim mees teb nim tsis tuaj muaj qa txhiab los muaj qa pua, nim tsis muaj tus paub cai li leej no, ntshe leej no yeej yog vauv ntxawm lawm ces kaj ntug rov tag kis wb tua nyuj tua twm muab nkawd txis ua txij ua nkawm tej zaum nyaj yog ib tug me zoo vauv lawm mog, es koj txhob chim. Tus no ces yeej yog vauv ntxawm li lawm nawb, yog nws tsis yog vauv ntxawm ces nws yeej tsis paub cai ua luaj no. Nws paub cai ua luaj no ces nws yuav tsum ntsib tau me tub zov rooj vag, ntsib tau wb niam lawm es wb niam qhia nws txoj cai, tub zov rooj vag qhia txoj cai, ntshe nws thiaj paub cai ua luaj no ces ntshe yog txij yog nkawm lawm ces muab tus no txis rau ntxawm ua me vauv ntxawm na koj txiv na, koj txhob chim. Txiv huab tais nro hlo, txiv huab tais muab txiv huab tais rab ntaj yuj ntiag rau ntawm hauv qab txag, pw nrha tes nrha taw ntxeev tiaj kuv xav. Txiv huab tais tias, Tub ntsuag tuaj ntuj sua teb tom taug tuaj xwb, tub ntsuag ruam. Ab tsib nthos nkaus coj los rau kuv ua hno noj xwb mas. Niam huab tais tias, Ua, tsis tau lauj. Yog tsis yog me vauv ntxawm tiag nws yeej tsis paub cai ua luaj. Koj sim xav seb luag tuaj tsis muaj qa txhiab los muaj qa pua, muaj tuaj tsis muaj rov, yog koj me ntxuag hno xwb ntxuag cawv xwb. Tab sis leej no tuaj ces paub cai dhau lawm, ntshe yuav tau nws yeej tuaj ntsib tub zov rooj vag, yeej tuaj ntsib wb niam lawm, lawv yeej muab zoo tswv yim rau lawm ces ab tsib txhob chim nawb mog, tua nyuj tua twm es muab txis ua txij ua nkawm, kaj ntug tag kis ces txis ua txij ua nkawm. Es mus hais rau niam, hais rau niam kom niam hais rau ntxawm hais tias yuav muab nkawd sib txis no na. Niam huab tais mus hais kiag rau niam pog hais tias, Niam, koj kaj ntug koj hais rau ntxawm hais tias yuav muab ntxawm txis rau tub ntsuag no nawb, es kom nkawd txhob khiav txhob tu siab, yuav muab nkawd txis ua txij ua nkawm es kom nkawd muaj lus zoo siab xwb no. Es koj mus hais li rau tub ntsuag thiab ntxawm. Ces niam huab tais thiab txiv huab tais rov qab kho chaw pw ces niam pog khiav ntsuj los mus nrog ntxawm pw. Ua cas tub ntsuag pw zoj ib pliag tsim los saib ua cas niam pog pw ib sab lawm, thaum xub mas yog ntxawm xwb. Cas pw tsaug ib tsig zog tsim los sib tawb sib dam sib deev txaus ua cas tsim los no ho niam pog pw ib sab lawm. Ces tub ntsuag sawv los tub ntsuag tsim los ces tub ntsuag tias, Ub, cas niam pog pw ib sab? Niam pog tias, Me tub ntsuag, koj tseb nyog kuv peb teg toom peb teg ncas, kuv muaj zoo lus yuav nrog koj tham. Tub ntsuag thiaj li tseb kiag peb teg toom peb teg ncas rau niam pog tag ces tub ntsuag tias, Niam pog, koj muaj zoo lus los tham mas, kuv ces kuv tsis paub dab tsi lawm ces koj yuav muaj zoo lus los tham. Niam pog thiaj hais tias, Me tub ntsuag, niam huab tais thiab txiv huab tais, koj niam tais yawm txiv yuav muab ntxawm neb sib txis ua neej nawb. Es nkawd kom kuv los hais neb, hais kom neb npaj kev zoo siab lawm xwb, lawv yuav muab neb txis ua txij ua nkawm, hais zoo siab no na mog. Tab sis kaj ntug ces koj mus lawm pem ncauj ke koj xub tuaj mus txog rau tus me tub tas lus pem na, tus me tub zov rooj vag tub tas lus pem. Koj mus tseb peb teg toom peb teg ncas rau tub tas lus ces tub tas lus muaj zoo lus li qhia koj, koj mam rov qab los, lawv yuav muab neb sib txis ua txij ua nkawm na, yuav hu neeg yim meem teb tuaj, yuav tua nyuj tua twm, yuav txis neb ua txij ua nkawm. Ua li, kaj ntug plaws ces tub ntsuag Suav Yeev txog ntua rau tub zov rooj vag pem lub tuam laj rooj vag ces mus hais tub zov rooj vag tias, me tub zov rooj vag, me tub tas lus, kuv tuaj tham koj, kuv tseb nyog koj peb teg toom peb teg ncas. Kuv yuav thov zoo lus ntawm koj, kuv tuaj txog, kuv tuaj daj tuaj deev, kuv tuaj tham tau huab tais ntxhais nkauj ntxawm lawm, tab sis niam pog hais tias hnub no lawv yuav muab wb txis ua txij ua nkawm na. Kuv tseb nyog koj peb teg toom peb teg ncas, koj muaj laj xeeb zoo tswv yim los koj qhia kuv, kuv thiaj paub. Tseb kiag peb teg toom peb teg ncas rau tub zov rooj vag tub tas lus. Ces tub zov rooj vag tub tas lus khaws nkaus nws peb teg toom peb teg ncas ntsaws nkaus rau nruab hnab. Tub zov rooj vag ces hlo tes hauv qab rooj lauj rhe tau ib daim nplaim tooj dag zoo nyob hauv qab rooj ces hlo los, leej npawg, koj rua koj lub qhov ncauj, rua hlo qhov ncauj muab kiag tus nplaim tooj rhais nkaus rau qab nplaig, khaws kiag qhov ncauj, koj txhob hais lus lawm nawb. Hnub no mas koj yawm txiv yuav hu neeg yim meem teb tuaj txis neb ua txij ua nkawm, koj yeej tau nrog ntxawm pw ob hmo lawm tiag. Tab sis hnub no koj yawm txiv yog tus tawm tsam tswv yim nrog koj nawb, mas kuv hais koj, koj txhob teb lawm os, mas kuv piav cov lus rau koj, koj khaws cov lus xwb es koj mus ua raws li qhov kuv hais ces koj thiaj tau nkauj ntxawm nawb mog. Hnub no koj yawm txiv yuav hu neeg yim meem teb tuaj txis neb ua txij ua nkawm mas noj tshoob noj kos, yuav pib noj tshoob noj kos ces koj yawm txiv yuav lauj rhe ntaj ntsim huab tsug los nrog koj sib txeeg txuj. Koj yawm txiv yuav npuaj teg ntaug taw yuj ntaj ntsim huab tsug ces zoov toj zeb toj tsuas yuav tu nawb, dej xib dej nag yuav nphau los. Mas koj txhob hais lus rau leej twg nawb, koj mus qhov no nrad mas txawm yog koj tus poj niam hais lus los koj txhob teb, leej twg hais los koj txhob teb lawm. Koj lub qhov ncauj mas npuav rawv kuv tus nplaim tooj no txog kiag rau thaum koj yawm txiv los nrog neb sib txeeg txuj es koj yawm txiv rho ntaj ntsim huab tsug ntsim zoov nuj txeeg, me toj zeb toj tsuas tu nphau npog, dej xib dej nam ntws daj rhuv ces koj mam hais os. Yog koj ntsia toj zeb toj tsuas tu yees zis, koj taw tes ntshis rau tias toj zeb toj tsuas nres, dej xib dej nag nphau npog puv qab roob hauv roob los, koj hais tias dej xib dej nam sau no ces muaj qhov sau to qhov kiag dua qab dua ntais rau dab nriag teb ces dej xib dej nag sau tag ces yawm txiv tais koj ces yawm txiv thiaj mam los ua tshoob mam muab nkauj ntxawm rau koj na. Ces lus kuv hais li no rau koj xwb, koj khaws kuv cov lus mus. Tub ntsuag tig hlo rov qab los ces tub ntsuag tsis hais lus li lauj. Ntxawm hais kom noj mov los tsis teb ntxawm. Txiv huab tais los hais kom mus noj mov los tsis teb txiv huab tais, niam huab tais los hais los tsis teb li. Ces sam tsum yuav noj tshoob lauj, yuav nce rooj noj tshoob ces txiv huab tais tias, taw tes ntshis rau tub ntsuag tias, Tub ntsuag, koj tuaj ntuj sua teb tom taug tuaj, koj nim muaj laj xeeb zoo tswv yim. Hnub no wb sib tw txeeg txuj os, yog koj yeej kuv ces koj li tau kuv me ntxhais nkauj ntxawm mus ua poj ua sev. Ho yog koj tsis yeej kuv ces kuv muab koj tua kiag hnub no ua hno ntxuag cawv ntxuag mov lawm nawb, hais rau koj paub. Yawm txiv lauj rhe ntaj ntsim huab tsug yuj lias tim pob tsuas, rab ntaj ntsim huab tsug yuj plaws rov loo los ces toj zeb xeev pleb os, toj tsuas xeev pleb tag nrho, zeb tsuas tu nrov dawg pheeb zog. Tub ntsuag taw tes kiag tias toj zeb nres toj tsuas nres, pob zeb pob tsuas nres tag nrho. Txiv huab tais ntsia kiag tub ntsuag hauv ko taw nto plaws saum taub hau, ntsia kiag saum taub hau ti nkaus hauv ko taw tag nrho. Rho los ntaj ntsim huab tsug yim kiag zoov nuj xiab nuj xi tu ntsis tag nrho. dej xib dej nag npau dam, puv nyab tag nrho lauj, nyab tag qab roob qab hav, dej xib dej nag daj rhwb rhuv, nyab yees puv zus puv zus tuaj lawm tiag tiag. Ces tub ntsuag taw tes kiag tias to qhov dej xib dej nag sau, to qhov kiag. Ces txheej thaud mas tsis muaj qhov ntuj os, tab sis txij tub ntsuag thiab txiv huab tais nkawd sib txeeg txuj no ces thiaj muaj qhov ntuj. Dej xib dej nag sau tag nrho lauj, dej sau tag nrho dua ntais hauv av, dua ntais dab nriag teb lawm ces dej xib dej nag sau tag nrho, qhov ntuj cuab qa vus. Ces tub ntsuag mam li rua kiag qhov ncauj hais rau yawm txiv tias, kuv txiv, hnub no kuv tau koj me ntxhais nkauj ntxawm ces kuv yuav hlub koj thiab kuv yuav hlub kuv niam nej, kuv zeem koj ua txiv, kuv zeem koj ua niam, txhob cuag ntua pem tag nrho txaus yim lais rau lub ntuj. Kuv thov nkauj hnub nrau hli ua kuv txoj kev zoo es kuv thov los ua koj ib tug vauv zoo, kuv niam thiab kuv txiv pe kiag tag nrho. Txiv huab tais mam li muab kiag ntaj ntsim huab tsug ntsim ntxaws kiag hauv hnab ces rub rhe vauv tes mus zaum noj mov. Noj mov tag ces pawv ntxhais nkauj ntxawm lawm lauj, tsis pom ntxhais nkauj ntxawm lawm. Txiv huab tais tias, me vauv, kuv muab lub kaus no rau koj nawb mog, koj nqa mus tshav tuaj los koj txhob muab roos tshav, nag los los koj txhob muab roos nag. Koj mus txog koj qab plaj tse zoo, koj li qhib kuv lub kaus, koj li pom kuv me ntxhais nkauj ntxawm os. Ho yog txog tom kev tshav tuaj koj muab roos tshav, nag los koj muab roos nag ces cua daj cua dub nqa kuv me ntxhais nkauj ntxawm rov qab ces koj yuav tsis pom kuv me ntxhais nkauj ntxawm, koj yuav tsis tau kuv me ntxhais nkauj ntxawm nrog koj ua neej. No ces cob nkaus rau lub kaus rau tub ntsuag lauj, ces tub ntsuag thiaj li xyuas yeev los lauj, los txog qab plaj, xab qaum plaj tse zoo, lub vaj lub tse zoo ces tub ntsuag quaj quaj taug kev los tias cas tsis pom me ntxhais nkauj ntxawm lawm, cas nqa lub kaus los xwb ces los txog ces los txog hauv tsev mam li los qhib lub kaus, cas me ntxhais nkauj ntxawm poob nthav lub kaus nrov poog rau ntawm hauv plag tib tug zoo zoo nkauj. Nws mam li puag lias coj mus pw coj mus ua neej nawb. Ces peb Hmoob lub keeb kwm neej neeg peb thiaj li los ua tshoob ua kos, peb thiaj yuav pe niam pe txiv, pe me nyab me nus, pe tus hlob tus yau txaus yim lais rau lub ntuj. Mas muaj keeb kwm puag thaum huab tais ntuj sua teb tom pliag ntxhais nkauj ntxawm yuav tub ntsuag, lub keeb kwm no ntuj yeej tso puag thaud los lawm na. Ces tub ntsuag coj los ua neej mas nim no mas cov poj niam deev hluas nraug es tsis saib leej txiv tsis saib tus txiv, lawv pheej muaj ntsis txhom tau thiab pheej muaj ntsis lub neej tsis som hauv som seem, ua neej txog ntab pheej tsis zoo no mas yog vim txhaum los li no nawb. Lub pe pe txiv huab tais no tus pa av ncho nto ntuj plaws ces lub ntuj no nrog paub, daim av nrog paub ces txhaum yog txhaum qhov no nawb kwv tij sawv daws cov poj niam uas hais tias pheej lam nyiag tham luag tej txiv nawb mas yog txhaum li no. Ho lub qhov tsua uas qhov ntuj ntawd ces txij li tub ntsuag taw tes to qhov los mus rau, los txog rau hnub no ces tsis muaj leej twg mus ti hauv na. Lub qhov tsua ces yog muaj nploos thiab puav thiab xib dub, lawv peb tug no thiaj nyob tau xwb. Ces yog leej twg tus poj niam ho yog npau npau suav pom dab ntxoog dab tso, pom dab nkauj dab nraug, pheej tuaj deev, ces koj mus muab tus puav lub taub ntswg na, txiav tus puav lub taub ntswg, txiav puav ob sab ntsis tis, txiav tus xib dub tus rau taw ntev ntev, txiav xib dub tus kaus ncauj qhov ntse ntse, coj los sib tim ua ke. Muab nploos lub txiv taub ntswg txiav ib qho coj los xaws hnab coj ces sim neej no koj mus tso quav thiab mus zaum kiag nram lub qhov ntuj uas dab tsog nyob los koj yeej tsis raug dab tsog lawm nawb. Es zaj dab neeg no hais los xaus li no, muaj ib hauv tshuaj kuab muaj tsuas zoo nrog zaj dab neeg no nej ho khaws ua neej na. Es kuv yog Tswv Leej Xyooj Es kuv hais li no na, kuv niam thiab kuv txiv yug kuv hu ua Nyiaj Vwm Xyooj, kuv yawg yug kuv txiv hu ua yawg Paj Pov Xyooj nawb. Tab sis kuv txiv muaj 119 xyoo, kuv txiv yug xyoo 1897. Kuv txiv los xaus zim txwv rau 2017 thaum 5 moos hnub tim 27 lawm. Es kuv muab cov dab neeg no tham piav li no rau nej sawv daws nrog mloog nawb. Ces zaj dab neeg no tham los xaus li no, nyob zoo tsoom mloog.